Peb tab tom cais tus dej no na, cais kom tu nrho na, cais kom tu nrho ces yuav daus ntses na. Qhov ntwg no tod yog ntws rau tom lawv tus kwj hoob no yog kwj hoob liaj na, lawv tso dej liaj mus tod na. Ces peb tseem khawb no, khawb no kom ua dej ntws tod, dej ntws tod thiaj li tsis phwj los no peb thiaj tau daus ntses na. Soj qab tuaj lwj saib puas muaj ntses na. Koj rau lub pas no lawm peb tug na. Peb tug. Daus ntses ntag lauj. Rau siab ntso daus ntses, ob tug no tuaj puag nram nroog tuaj daus ntses na. No nyob nram nroog tsis tau daus ntses li ces ntshaw ntshaw daus ntses kawg na. Ces coj tuaj daus ntses pem toj siab pem no. Txhom no ho. Ntses na, tsuag na. Nyob tej qab zeb no xwb na ntses na. Loj nkaus no. Lawv ib tug ntxiv. Ntses leev lawm. Tus loj loj. Tus no tus ntiaj teb puv tau. Tus ntses tsis nti haib luaj li. Ntses loj, ntses loj, ntses loj. Ua cas neb ua dag pem neb luaj li. Ua cas neb ua dag luaj, kuv ntses dim tas li. Ua ib tug ntses kab pum no. Ntses luj ntses miv. Muaj lub thoob rog no ib txhom rau hauv mas. Khiav zaum no ua. Tus no ntses leev na. Ua yam dim xwb ne. Ntses qav leev. Tus no nti nti no ua cas tsis laib. Nti no, no, coob coob no. Tus no, tus no thiaj loj, nws ua lub nram dim thiab. Tus xim. Loj tiag tiag, loj nkaus ntsis tes xoo. Daus ntses tas na. Tas ces los na. Sab qhua na. Los mus tsev na. Sab dhau lawm. Los hnub no sab tiag tiag tsis xav ua dab tsi li na. Thoob nkaus, thoob me, lub thoob loj tau ib nta thoob. Tau ib nta thoob ub na. Ntau kawg thiab na. Ntau kawg na. Tsheb los mus tsev na, daus ntses tas ces los mus tsev na, los tab tom txog ntawm lub zos Huab Av na. Tab tom los mus tsev na.